pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Brutus. Brutus annoscha l'üna cur ch'el sta sü, cur ch'el mangia, cur ch'el vo a spass, cur ch'el fo la posa, cur ch'el fo marenda e cur ch'el vo a durmir. Dafatta intant ch'el s'insömgia ho'l noscha l'üna. El ho simplamaing adüna noscha l'üna. El nun ho gugent scha plova, el nun ho gugent scha naiva, el nun ho gugent scha dess chod ed el nun ho gugent scha dess fraid. Ve Brutus, clama Luisa, guarda cha que do ün po pevel. Beh, disch Brutus, eu nu d'he gugent pevel da paquets. Quel es süch cun tof. Ed è bger pü gugent pesch, ma na forsa da quel da butia, quel spüzza. E quel cha piglia or da l'En ho usché ün gustin curius. Eu vess gugent pesch dal Pol dal Nord. Ma Brutus, disch Luisa, nus nu vends pesch dal Pol dal Nord. Scha ti voust, poss avair ün po lat. Lat? Dal paquet? Na, quel nu baivi. Quicò nun es lat dal paquet, disch Luisa. Quel vainsa cumpro tar sar Duri, il pur. Da quel nu vögli neir, disch Brutus. Ma perche na? dumanda Luisa. Perche da na? disch Brutus. Essas gugent ün po liangia? dumanda uossa Luisa. Na. Vessas gugent ün po ris cun sosa da charn? Vos rests dal gianter dad eir? Na, grazcha. Vessas gugent ün po giambum? Na. Ma Brutus, che voja lura? suspira Luisa. Eu vögl pevel da paquets. Pevel da paquets? Ma scha tü hast dit cha tü nu vöglias pevel. Eu nu d'he dit ch'eu nu vöglia pevel da paquets ed he dit ch'eu nun hegia gugent pevel. Luisa volva ils ögls e svöda ün po pevel da Brutus aint il plat. Eu am al pevel perche cha que nu do ünguott'oter. Pevel la bunura, pevel a mezdi, pevel la saira. Adüna be pevel. Marmogna Brutus. E tuots chi'm laschan be sulet. Adüna be sulet. La bunura, a mezdi, la saira e dafatta cur ch'eu am mal. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.